Það er ekki að þið náðu ekki að taka Íslandsmeistaratitilinn í fyrra en eru núna settir hærra en Valsmenn, annarsæti. Svona, hvað finnst þér svona spár? Ég sagði ekki þar á, ég held ég að NBL á þannig að þetta svo viðurspáin, sko. Má vita af henni en hvernig að taka marka á henni þá vendi hverju meinum komið. Já, já. Svona, geturðu talað eins svona breytingarna sem hafa orðið á tindastóli svona á þessu off-seasoni? Þegar þið fengið nýjan þjálfara, þið eruð með nokkra nýja leikmenn, þið hafið samt haldið svona dálítið góðum kjarn áfram. Já, ég meina þetta besti kjarninn er ennþá og fengum þarna tvo nýja útlendinga. Svona það kannski stærsta breytingar að fá nýja þjálfara, þannig að það eru svona áherslu breytingar. Og þannig að þetta verður stilt til þess að byrja með hjá okkur allavega. Svo hvort við náum ekki að slífa saman. Gleymir þjálfarinn sér nokkuð tíma að tala króatísku við eitthvað svoleiðis? Nei, hann alltaf bara talar ensku og hann alltaf verið með króata, þannig að við heyrum nokkur króatísk orð þarna af og til á einhvern. Bara svona heitvingur og bara svona, hvað segja, ástríðufullur? Þannig ástríðufullur, já, mjög ástríðufullur og bara já, ég meina, hann stannir með spennandi það sem hann er að gera og svo bara spurning hvort það gangi eða ekki. Ertu búin að ná að sjá eitthvað af hinn liðunum og núna í pre-seasonu? Nei, þú veist, ég voða lítið, sko, þannig að það er ekki allir komin með útlendinga og þannig að og svo er pre-seasonu voða lítið að segja það hverju verða meistarar á hverju tímabili þar sem að menn eru að prófa hluti og kannski að æfa eitthvað þannig og svo að fá ungir leikmenn líka að spila kannski meira á pre-seasonu heldur en annað þannig að kannski æfingarleikir gefa ekki alveg skýra mynd á hvernig liðið standa. Hvernig er það að nálgast fyrsta leikinn? Er allir tilbúnir, allir heilir? Það eru allir heilir núna, já. Ég er að koma sjálf og koma úr mestu, þannig að það kemur bara ljós. Veist, ég ætlum bara að fyrir brettinn í fyrsta leik og ætlum alltaf að vinna hann og allt það. En þú veist að segja, veist, það er við erum enn að slípa saman og finna veist, svona, ný hlutverk kannski fyrir svona. Og, þannig að þetta verður spennandi. Finnur þú verið því? Ert þú einhverju nýju hlutverki núna? Ég er bara ekki búinn að fara inn á gólfi, ég er nýkominn úr meiðslum, þannig að ég er svona hvort ég náði fyrsta leik, það kemur í ljós, en ég er ekki byrjar að vera í 5-5. Ég vona bara allan einnilega að vera kominn að vera heill fyrir fyrsta leik og allan fyrir allt sísunnið. Já, gaman sér að þetta er gólfi. Ég veit að missa meira hlutum af því, en það er dagar sem smálkan hún að byrja. Glæslegt, ég laka bara til að sjá því fyrsta leik. Takk fyrir.